Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Keching sika to kafe Karbi arato ona panjatami nilihin pending kang sam kardom na pajiriglo kardom. Nong nam chitangklong Karbi Lun Kan arjan alo kachipardan non thegnai abang phi aki hai pi Mirbin Teronpi. Alang liputhot non Karbi Lun Kan arjan akimi along kachipardan dun dopon e. Labangso Lun Kan arjan men lake nang Raje. Labangso Lun Kan arjan along kachipardan dun abang phuatum phan ilitung thek poninglong jilake Karbi Lun Kan arjan along kachipardan dun thek abang phuatum aki hai Binongkiri hanse lapen ke aki hai Agustin rongphar. Labangso lunjir kilun alun chepo men lake Karbi lunjir kilun thek alun chepo Birsong inghi. Music director abang phulake nongnam chithangklong music director abang phu aki hai Mirbin rongphar. Labangso lunjir alam thei lapen ate or abang phulake alun chepo Birsong inghi. Labangso Lun Kan arjan along director of photography abang phulake aki hai Maheshwar tisu. Makeup artist abang phulake aki hai Rupkasen hanse. Producer abang phulake aki hai Binongkiri hanse. Labangso Lun Kan arjan lang ing me pigji lapen ke alunjir stame arjuik me pig. Ilitung kaddo ka bestame prabjin pen Labangso Lun Kan arjan MIR Production YouTube channel along setame lang poniglong da prank po. Video lang mesen purote video pan lagi sipira video pan share ponigra lapusandak thaga video kilang poniglong wer chia pan ilito ma channel pan kang hon pe subscribe ponig pupusi ning chithelo. Tangte pinia video ke panig velo. Kardo.